ошо хатаны тизерээк түзөтсөк бик хебет булырны. Мына мен бот иштейм да кулланыгы деп бердим. Демәк, без дә буны тизерээк эшләп чыгарга тиеш. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тыңлаусылар. Бүген без эфирыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Иҫкә төшөрәм, беҙҙең ҡунаҡта программист Айгиз Кунафин. Ошоғында әйтеп үтәйем әле, Айгиз. Һинең тәүҙә эшеңде ябайлаштырырға, әҙәйтергә тигән иҫәп менән башлаған эшең хәҙер киреһенсә, күбеһенсә һиңә яңынан-яңы проект өҫтәлә, шулай итеп аңлайым түгелме? Бер яҡтан һәйбәт, ә һин икенсе яҡтан барыбер теге үҙеңә күберәк эш хәҙер астың бит инде. Үкенмәйеңме ҡайберҙә? Проекттар һаны күбәйгәндән-күбәйҙе. Мына яңыраҡ ҡына эште бөтөп Инстаграмда теге пост һалғандан һуң үҙемдең эшләгән инструментымда ҡарағайным. Минең һуңғы эшләгән 20 проекттың 2-һе генә минең основной эш менән бәйле, ҡалғандар бөтәһе лә башҡорт проекттары менән бәйле проекттар килеп сыҡҡан. Шуға әлеге ваҡытта мин саҡ ҡына пауза алып торам, сөнки мин бигерәк тә ғинуар һәм февраль айында күп ваҡытымды проектҡа эшләп бөтөргә кәрәк дип ныҡ бүлдем дә, әлеге ваҡытта үҙемдең төп эшемдә теге технический долг тип атала инде, шул тороп ҡалды, шуларҙы ҡыуып итергә кәрәк. Шуға әлеге ваҡытта проектта паузалам. Икенсе яҡтан, бына ниндәйҙер проекты бөткәндән һуң саҡ ҡына уйланып алырға ла кәрәк. Нимәһе кәрәк, кемгә кәрәк? Сөнки проекттар әйтеп үтеүемсә күп, һәр бер проектта кемгәлер кәрәк, әммә дөйөм алғанда ул проекттар күп кешегә кәрәкме? Йәки шул уҡ мин ул проекттарҙы эшләйем, мин уларҙан берәй үҙемә теге финанс яғынан да аҙаҡтан берәй файҙа сығара аламмы? Ул яҡты ла уйларға кәрәк. Шуға ла бында ҡайбер теге пауза алып, баштағы бөтә уйҙарҙы юйып, киренән яйлап ҡына уйлап алырға кәрәк инде. Әлеге ваҡытта шундайыраҡ фаза тип әйтәйем икән, шундайыраҡ период. Әлбиттә, батырға ла ял кәрәк тип әйткең килә. Айгиз. Афарин. Тағы ла шундай ҙур эш эшләнгәс, тағы алда ниндәй ҙур маҡсаттар ҡуйылған, Алла бирһәм, ҡуйылған маҡсаттарға ирешергә яҙһын. Һәм дә бына башҡорттың, халҡым шул тиклем ярҙам итте дигәндән һуң, уларға ла бөтә бына башҡорттарға, кемдәр беҙҙе тыңлай, шулай итеп әйтке килә. Шундай ярҙам булған икән. Һәм дә тағын ҡатнашырға әҙер беҙ кәрәк булһа тип әйтке килә инде. Бер нәмәне өҫтә үтернем. Әлеге эшләп сыҡҡан эш, әгәр дә уны бер ерҙә тартмаһаҡ, уның бер ниндәй ҙә халҡыбыҙға ярҙамы булмаясаҡ. Беҙҙең тотлап һалып ҡуйған һымаҡ килеп сыға инде. Шул яҡтан бында бот эшләнем бит инде хәҙер. Ботта теге кешеләр, бөгөн ишетеп ҡалдым улымдан, мәктәптә башҡорт теле уҡытыусыһы ла ҡуллана икән. Был бик ҡыуаныслы минең өсөн хәбәр. Һәм дә тағы ла нимәләр эшләргә кәрәк. Беҙҙең журналистар әйттеләр инде, уларҙан запрос бар тип әйтәйек. Улар ниндәйҙер оҙон эфирҙар, теге аудио яҙмалар эшләгәндән һуң теге аҙаҡтан ҡарап сығырға кәрәк, текст форматында нимә һөйләгәндәрен улар менән әйләндерергә кәрәк тинеләр. Блогерҙар әйттеләр, беҙгә субтитрҙар эшләргә кәрәк, шунда эшләргә була. Һәм бына шундайыраҡ ҡайҙа тағы ла ҡулланып була тигәндән уйлап эшләргә кәрәк беренсенән. Һәм дә алдағы пландарға килгәндә, минең ҙур бер планым булып тора инде, икәү дөрөҫөрәге. Берәүһе мультиктарҙы, икенсе телдә һөйләгән блогерҙарҙың контентын башҡорт теленә тәржемә итеү. Бында ул беҙгә ярҙам итә был проекттар. Һәм икенсеһе Алиса кеүегерәк виртуаль ярҙамсылар эшләү. Умный колонки, шундай ниҙәр эшләү инде. Ошо 2 проект минең алдағы планлаштырылған. Нисек килеп сығыр, уныһын әлегә әйтеү ҡыйын. Әммә был эштәр әгәр килеп сыҡһа, бына шул осраҡта, бигерәк тә йәнһүрәттәр менән был осраҡта әйтеп була инде. Хәҙер быны менән беҙҙең күп кеше ҡуллана ала тип. Сөнки беҙҙең инструмент ул кеше ҡуллана алырлыҡ булырға тейеш. Әлеге ваҡытта Telegram бот эшләһәм дә, бөтәһендә Telegram бот юҡ. Шул уҡ йәнһүрәтте беҙҙең бәләкәй балалар йыш ҡарайҙар. Һәм йәнһүрәт аша улар башҡа телдәрҙә әле һөйләргә өйрәнеләр, ә үҙ телебеҙҙә һөйләй алмайҙар. Шуға ла ошо хатаны тиҙерәк төҙәтһәк, бик һәйбәт булырны. Һәм бында әгәр дә һеҙҙе тыңлап ултыралар хөкүмәттәнме, аҡсалы берәй кешеме, әгәр финанс яғынан ярҙам итһәгеҙ, бында беҙҙең пландар бар, әммә әлеге ваҡытта күп тауыштар яҙҙырырға, күп проблема ошо тауыш яҙҙырып, шуларҙан синтезатор эшләүгә барып төкөлә. Һәм икенселәрәк әйткәндә, был беҙҙең аҡсаға барып төкөлә һаман да. Әлбиттә, һәм тағы ла әйтеп киткем килә,
Үҙебеҙҙең Башҡортостанда йәшәйбеҙ бит инде, ирем башҡорт булһа ла, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, уны өйрәтмәгәндәр башҡорт теленә, һәм беҙҙең балалар һөйләшмәйҙәр. Һәм башҡорт теле именно йәнһүрәттәрҙән башлауы бик дөрөҫ булыр ине, сөнки бәләкәй саҡтан бит инде ул башҡорт теле һәм ҡалған телдәр менән үҙеңдең туған телең һалына. Һәм ысынлап та менә күп кенә ваҡытты хәҙер беҙ ул интернетта үткәрәбеҙ, уны алып булмай, һәм ысынлап хәҙер башлап ебәрһәк, мына ошо теге яратҡан блогерҙар, А4, теге кемдәр анда, Мишка, Валерымы, шуларҙы ҡарайлар бит инде ҡыҙыҡһынып. Улар тәржемә ителгән булһа, мына мин беләм, беҙҙең балалар ҡарар ине. Һәм ундай ғаиләләр күп бит инде беҙҙең Башҡортостанда, һәм сит илдәрҙә, сит райондарҙа йәшәгән ғаиләләргә бик дөрөҫ, файҙалы нәмә була инде. Бында мультфильмға беҙ нисек килеп сыҡтыҡ, ни өсөн мультфильмдарҙы тәржемә итергә тип. Ҡайҙалыр уҡыным, Америкала йәшәгән балалар, Свинка Пеппа бар да инде йәнһүрәте, шуны ҡарап, уларҙың акценты британский акцент тип, ата-әсәләре аптырай тип. И аҙаҡтан ни өсөн шуны эҙләй башлағандар икән, шул мультфильмды бәләкәй саҡта ҡарағандары өсөн, Америкала йәшәп тә уларҙың британский акцент килеп сыҡҡан тип әйттеләр. Шул яҡтан минең башыма уй килде инде, әгәр ҙә йәнһүрәт шул хәтлем бәләкәй саҡта ныҡ балаларға тәьҫир итә икән, тимәк, беҙ дә быны тиҙерәк эшләп сығырға тейешбеҙ. Шуға ла бына әйтеп үтеүемсә, өҫтә ултырған кемдәр бюджет бүлеп, ниндәй теге проекттар эшләү буйынса решение принимать ултырған кешеләргә быны аңлау бик мөһим. Сөнки бына әлеге ваҡытта бына грант ярҙамында күп башҡорт проекттары эшләнә, әммә әгәр һеҙ телде һаҡлайбыҙ тип әйтәгеҙ икән, тел бәләкәй балалар белһен тип әйтәгеҙ икән, һеҙ бәләкәй балаларға бына телде өйрәтергә тейешһегеҙ. Бында бына минең балаларым башҡорт мәктәбенә йөрөй тип әйттем бит инде. Бына Өфөлә беҙҙең башҡорт мәктәбе, дөрөҫөн әйткәндә, берәү генә, шул бына 20-нсе мәктәп. Унда биргән балалар башҡортса аңлайҙар һәм саҡ һөйләшә беләләр. Ҡайберҙәр һәйбәт һөйләшә, но күберәге саҡ һөйләшә белә, һәм был йылдан-йыл насарая бара, балалар әҙерәк аңлайҙар. Ә бына күп башҡорт ата-әсәләре балаларын был мәктәпкә бирергә ҡурҡалар, сөнки уларҙың балалары бөтөнләй ҙә телде белмәйҙәр. Һәм бына был нимәнән килеп сыға? Өйҙә ата-әсәләр балалар менән һөйләшергә ваҡыт таба алмайҙар, эшләйҙәр, унда ипотекаға аҡса йыйырға кәрәк, шуға ла көнө-төнө эштә йөрөйҙәр, балалар менән әллә ни һөйләшмәйҙәр, күрешмәйҙәр. Һәм баланы беҙҙең телевизор әлеге ваҡытта ныҡ тәрбиәләй. Телевизор, интернет ныҡ тәрбиәләй, һәм шуға ла бала башҡорт телен белмәй. Әгәр ҙә беҙ интернетты, телевизорҙы башҡорт теленә әйләндерәбеҙ икән, ул ваҡытта беҙҙең бына башҡорт балалары ла күбәйәсәк, һәм башҡорт мәктәптәре лә күбәйәсәк. Телде нисек һаҡлайбыҙ дигән һорауға яуап эҙләйҙәр икән, был иң беренсе эшләнә торған эштәрҙең береһе. Эйе, дөрөҫө шулай бит инде, ысынлап та уйлап ҡараһаң. Шунан һин 20-нән артыҡ проект эшләйем тип әйтеп үттең, Айгиз. Тағын бер һорауым бар, мин күп һорау бирәм бөгөн. Һин үҙең программист, ул 20 проектка тағын нисек ваҡытыңды бүләһең, нисек бөтә нимәгә лә өлгөрәһең? Белеүемсә, һин бит тағы ла командировкаларға ла барып ҡайтаһың, Австрия тигәс, теге ваҡыт минең ҡолаҡҡар битеп ҡалды бит инде, минең күршелә генә. Шуны белгем килә. Австрия ул теге нисегерәк әйтергә, әлеге, тем более пандемия ваҡытында сит илде күреп килеү, ул киреһенсә ял итәһең ул яҡтан. Сәйәхәт итеү ул киреһенсә ныҡ һәйбәт тәьҫир ҡалдыра инде. Унан һуң киреһенсә теге яңы проекттар килеп сыға, ул яҡта минең өсөн сәйәхәт итеү ул киреһенсә һәйбәт. Һәм дә, как правило, беҙ теге Австрияға барғанда, беҙ унда эштә ял итеү буйынса барабыҙ, ниндәйҙер корпоративтар үтә, шуның буйынса барабыҙ, сөнки мин онлайн Австрия компанияһынан эшләгәс, онлайн форматтың бер яғы насар, бер-береңде күрмәһәң, аралашыу ул ниндәйҙер теге барьер аша килеп сыға. Ярты йылға берҙе осрашып торһаң, менә шул барьер юҡҡа сыға, һәм аҙаҡтан онлайн һөйләшкәндә был һәйбәт була инде. Ә проекттарға килгәндә, бында күп проект булыуҙың бер һәйбәт яғы ла бар. Ҡайберҙә бер проект менән оҙаҡ эшләһәң, ул ялҡытып китә, арытып китә. Һәм менә шул осраҡта был проектты һалып тораһың да, икенсе проектка күсәһең. Әлеге ваҡытта мин әйтеп үтеүемсә, менә әле ошо телмәрҙе текстҡа әйләндереү проектын ул уже ялҡытты ла мине тип әйтәйек, сөнки бер йыл ул проектка бүлдем, һәм ул ныҡ күп көстө алды. Интернет селтәрендә реклама эшләп, постар һалып барыу, ул минең өсөн теге нестандартный тип әйтәйек инде, ситуациялар, шуға улар минең күп энергияны ала, әммә үҙеңә икенсе яҡтаныраҡ ҡарарға, үҙеңдең зона комфортынан сығып икенсе яҡтан эшләү, ул да ваҡыты менән кәрәк. Ул яҡтан күп көстө алды, менә хәҙер ул проектты мин паузаға ҡуйҙым, һәм әлеге ваҡытта теге яйлап, буш ваҡыт булһа, икенсерәк бер проекттар менән эшләп ултырам. Бер эштән арыһаң, икенсеһенә күсәң, арыу юҡҡа сыға.
шул яктан ярдәм итәм. Аңлашылды, ҡыҙыҡ. Минең бер һорауым тыуҙы проекттар менән бәйле. Һеҙ әйтеп үткәйнегеҙ, мәҫәлән, татар телен цифрлаштырыу проекты әҙерәк артҡа ҡалғайны. Һеҙ нисек уны беләһегеҙ? Һеҙ бүтән сит ил программисттар менән һәм бүтән телдәр менән бәйле программисттар менән бергә эшләйһегеҙме? Беҙ аралашып торабыҙ. Татар программисттары менән улар беҙҙең күрше булғас, мәғлүмәтте һәйбәтерәк беләм һәм улар беҙҙең Башҡортостанда булған грантта ярҙам ителәр. Башфондҡа эшләгән сайтта улар ярҙам ителәр. Шуға беҙ улар менән ҡайберендә осрашып, аралашып, ситуацияларны күҙәтеп барабыҙ инде. Башҡа телдәргә килгәндә, беҙҙең төрки телле программисттарның айырым чаты бар. Улар менән 21 йылдың гәйендә бергәләп шул төрки теленән бер-береһенә һәм унан тыш урыҫ һәм инглиз теленә тәржемә итеү буйынса проектла ҡатнаштыҡ. Эшләп сығарҙык, уның бета-версия тәгендә эшләнек. Улар менән әле һаман да чатта да аралашып, кем нимә эшләгән яҙышып барабыҙ инде. Артта ҡалыуы буйынса, был информацияны әллә ни табыуы ҡыйын түгел, әгәр дә ул информация асыҡ булһа. Уларҙың ниндәй проблемаһы бар ул яҡтан? Уларҙың информацияһы ябыҡ. Мин бот эшлән дә ҡулланығыҙ тип бирҙем бит инде. 5 секунд, кемгәлер күберәк бөтәһе лә ҡуллана ала. Уларда тактика, аҡса түләгеҙ, беҙ һеҙгә рөхсәт итәбеҙ. Вот шундай форматта булғас, кеше әллә ни ҡатнашмай. Һәм икенсе яғы бар. Белмәйем ни өсөндөр, әммә бына Башҡортостанда халыҡ актив, Татарстанда начальство ныҡ актив. Һәм ул яҡтан поддержка булғанда, шул ҡуштау эшләйгеҙҙер, халыҡ раз килә сыға. Бәлкем һеҙ белмәйегеҙҙер, мин был проекттар менән башҡорт тел проекттарына нисек тәүге килеп ҡушылдым. 2017 йылда Путин совещаниеһында урыҫ телен обижает, просто әйткәйне, бөтә националь республикаларда проверкалар башланды һәм башҡорт телен ҡыҫтылар. Уны августта булғайны, сентябрҙың уртаһы 2017 йылда Өфөлә халыҡ сыҡты. Ул ваҡытта беҙҙә Хәмитов президент ине һәм был күптәр өсөн көтөлмәгән булды, сөнки уға тиклем халыҡ йоҡлап ятҡан һымаҡ ине. Һәм бына шул ваҡыттан алып халыҡ беҙҙә уянды тип әйтһәк тә була. Күптәр телде яҡлау буйынса тел кәрәк дип күп һөйләнә башланылар һәм бына шунан алып беҙҙең ситуация бар, беҙҙең телдәр өсөн яҡшыра башланы тип әйтһәк тә була инде. Һәм бына шул ваҡытта мин ошо обоймаға тел яҡлау, телде һаҡлау буйынса обоймаһына Республика Атәселәр комитеты аша барып эләктем тип әйтһәм була инде. Һәм бөтә проблемаларҙы шул бәләкәй балаларҙың телде белмәү проблемаһын шунда ныҡ күрә башланым. Ябай тел менән әйткәндә, беҙҙең халыҡҡа һелкетеп алыу кәрәк, гел генә. Эйе. Йоҡлап яталар да, һелкетеп алһаң, дәррәү сығалар. Һәм шулай уҡ беҙгә һинең кеүек ыштанһыҙ башҡорттар кәрәк. Аҡсаға түгел, бына халҡым тип эшләгән. Ыштанһыҙ башҡорт бында позитив мәғәнәлә. Бында уны маҡтар беҙҙә на самом деле күп. Грантҡа биргән проекттарҙы ҡарағанда ла, мин IT проекттар менән ҡоролтайға улар обращаться итәләр, мин әйтеп ҡуйғанмын. Әгәр ҙә һеҙҙең IT проект буйынса консультация кәрәк икән, миңә ебәрегеҙ, мин уларға бушлай ярҙам итәм тип. Һәм бына уларҙы тыңлайың да бит. Уларҙың шуға объемный эш, уның өсөн әҙ генә аҡса һорайҙар. Ҡайһы по нулям килеп сыға инде. То есть улар алған аҡсаларын полностью шул эшкә түгәләр. Үҙҙәренә зарабатывать дигән понятие юҡ уларҙа. Шуға башҡорттарҙа бер яҡтан ул әлбиттә насар, беҙ һаман аҡса эшләй белмәйбеҙ тип әйткәндә лә була. Әммә икенсе яҡтан беҙ бөтә нәмәне халҡым тип йәшәгәс, ул яғы бынан һәйбәт инде. Бер яҡтан бөтә нимәне лә аҡса менән дә үлсәп булмай бит инде. Икенсе яҡтан һин үҙең нисектер ни эшләйһең бит инде. Бында мына ҡарағыҙ. Аҡсаға килгәндә икенсерәк әйтермен. Әгәр ҙә минең шундай эш хаҡым булмаһа, мин уйланып ултырырмын башҡорт проектын эшләйем тип. Әлеге ваҡытта мына әйтәйек, мин эшемдә ғинуарҙа 70 сәғәт килеп сыҡты. Уртаса мин 100 сәғәт эшләйем эшемдә. Ҡалған әйтәйек, шул 100 сәғәтте мин башҡа проекттарға түгәм. Яртыһы эшемә, яртыһы шундай проекттарға. Әгәр ҙә минең эш хаҡым әҙ булһа, мин 100 сәғәттә генә эшләй алыр инем? Юҡ, конечно. Шуға кемдең аҡсаһы бар, ул һин ниндәйҙер икенсе ступень тип әйтәйек микән, һин уже әгәр ҙә бына ашарыма ҡайҙан аҡса табайым, йәшәремә ҡайҙан аҡса табайым тип уже уйланмай башлаһаң, һинең ундай проекттарға уй булып килә башлаясаҡ. Эйе, дөрөҫ. Шунан тағы ла әйтеп үтке килә, был теманы күтәргәс, буш булған нәмәләрҙе бөтә кеше ҡәҙерен белеп етмәй тигән бер фекер бар бит инде. Бына хәҙер был проекттар бит инде тормошҡа ашты, ҡалған проекттарҙың тормошҡа ашырыу өсөн һеҙ әйтеп үттегеҙ, аҡса кәрәк, спонсорҙар кәрәк дип. Шуға бәлки берәй нисек ысынлап та был бизнес яҡҡараҡ ҡарау яҡшыраҡ та булыр тип уйлайым.
Ул яктан бары уйланыла. Кыскасы әйткәндә, уйлайым ул ягында, чөнки мин обещай иткән һымак килеп сыкты, был проектты эшләп бетәм дип. Һәм был проектты эшләп беттем, һәм условно әйткәндә, халкыма башка минең обещанием юк, вәгъдә итмәгәннән башка бер нәмә эшләргә. Шуга ла бернидә дә обязанность булмагач, мин хәзер спокойно вообще проектлар белән эшләмәскә дә могу дип әйткәндә була. Эшләһәм, уже ниндидер акса улар өчен алу ягында уйлаһам, бернидә дә уже минең өчен ояты юк һымак. Дөрес. Чөнки менә буш булһа, ысынлап менә мин үземде беләм. Менә буш килеп эләккән берәү файдалы видео, мәсәлән, һинең үзеңнең эшеңә кирәк булган икән. Һин аны карамаенча йөрисең, ул шуннан юйыла икән ти. Ул һинең түләнгән булһа, уже ук вебинармы, видео, һин аны шул ук сәгатьтә утырып карайсың, файдаһын алаһың бит инде. Менә үзем буенча әйтәм инде. Бәлки кадерен белә башлардар инек. Шуга гына әйтәм. Бу нәмә мин дә килешәм. Һәм минең шундай бер һорау туды, һез менә 4 бала атаһы бит инде. Менә дистанционный укуга нисек карайһыгыз? Балаларга менә биргән укыту сифаты нисек менә һез әйтер инегез үзегезнең менә балаларыгыз буенча? Ошол урында эфирибезди тамамлайбыз. Бул һорауга һәм башка кызыклы һорауларга Айгиздин җавапларын киләсе эфирибездә тыңлаячаксыз. Әлегә һау булыгыз.